Hello, ih hnoi nongc hnyouv haic, laengz zingh camv duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Yiem naaiv yietc jaax lungh ndiev oc, mbuo da'faanh maaih mbuo Iu-Mienh oc, haih gorngv mienh waac, haih muangx mienh waac oc. Naaiv ih hnoi naaiv yie faaux naaiv Facebook naaiv oc, buatc maaih dauh yie ong ninh yiem huaav wuov Taiv-Guoqv naaic, haiz ninh gorngv duqv deix gouv, gorngv duqv deix leiz daaih njaaux mbuo Iu-Mienh, njaaux mbuo lunc naaiv baang naaiv, haiz gorngv daaih haiz baac maaih leiz zingh aqv oc. Yie tov ninh zorqv hietv jienv faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh, mbuo dorh nzoih muangx oc, mbuo dorh nzoih zuonc liuz mbuo dorh nzoih duqv hiuv duqv haiz oc. Laengz zingh camv mbuo, laengz zingh camv mbuo. Jangx yie gorngv deix jiex deix gorn wuov daaih mv bieqc naaiv, jangx yie mv jangx zanv wuov norm ga'naaiv, maengx norm ga'naaiv. Wuov yie gorngv taux mbuox mienh muoz-doic wuov, ninh mbuo Janx, yie mbuo Taiv-Guoqv naaic, ninh mbuo heuc mbuo zoux, heuc mbuo Iu-Mienh naaic, ninh heuc Yauv nor. Heuc Yauv naaic, heuc Yauv naaic, maaih mienh gorngv naaic ninh mbuo gorngv doqc mbuo nor. Yie ih zanc yie mangc mingh mangc daaih, mangc nzuonx loz-hnoi nyei gorn-baengx naaic nor, haaix jaax ninh mbuo mv baac mv zeiz gorngv doqc mbuo. Haih heuc mbuo zoux Yauv deix naaic nor, ninh mbuo hiuv duqv mbuo gorn-baengx, hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh oc. Naaic yie mangc naaic dongh norm Yauv naaic, Janx-Kaeqv heuc mbuo zoux Yaux oc, Yaux zuqc, Yaux zuqc, Yaux jaa naaic. Norm Yauv naaic, Janx-Kaeqv cuotv daaih heuc Yaux. Nor Janx-Taiv naaic ninh waac qiex mau mingh gorngv heuc Yauv nor. Mbuo ih zanc mienh gorngv Iu-Mienh. Iu-Mienh naaic, Iu-Mienh naaic Janx-Taiv nzaangc aqv, o a'angc สระอิ วอแหวน ไม้โท Iu, Iu. Mbuo dongh norm Janx-Kaeqv nzaangc, norm nzaangc naaic ndo nyei, mbuo buatc mbuo mv baac loc buatc, haaix dauh yaac buatc. Ih cuotv naaiv gorngv waac ga'naaiv naaiv, norm nzaangc daaih dongh norm Yauv oc, norm nzaangc. Iu, Iu naaic, zien mbuo nyei mienh waac heuc Iu. Janx-Kaeqv heuc mbuo zoux Yaux. Janx-Taiv gorngv daaih qiex mau mingh heuc Yauv. Ninh mbuo gorngv sienx haic, ninh mbuo yie buatc mbuo ninh gorngv, o, Iu niaa, ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Hiuv duqv mbuo Iu-Mienh, mv zeiz gorngv haaix ndau pli pa'laaix, nyei ga'naaiv maaih gorn maaih baengc, mv zeiz. Mbuo Iu naaic mbuo maaih ganh, maaih mbuo nyei waac, maaih mbuo nyei fingx, maaih mbuo nyei zong-zei jauv. Loz-hnoi yie zungv haiz maaih mienh gorngv, mbuo Janx-Kaeqv nzaangc, mbuo lorqc gorngv Janx-Kaeqv nzaangc, mbuo mingh maaic bun Janx-Kaeqv mingh nyiemc zien naaic, zien-zien loz-hnoi naaic mbuo mienh nzaangc. Janx-Kaeqv yiem ninh mbuo deic-bung, ninh mbuo hlo faaux daaih, ninh mbuo gunv zuqc mbuo daaih. Ninh mbuo zorqv mingh zoux ninh mbuo nyei nzaangc mingh naaic, zien-zien mbuo nyei nzaangc. Ih zanc yie mangc mangc naaiv daaih gengh hnangv ninh mbuo gorngv nor zien nyei. Mbuo mangc Janx-Kaeqv naaic ninh daaih haih norm nzaangc hnangv. Caux jiex zipv jiex wuic oc, jiex hnyangx jiex 14, taux dongh hlaax gorngv taux dongh jiex hnyangx ninh mbuo maaih naaic. Liuz ninh mbuo mv maaih naaiv mbuo zong-zei jauv, sipv mienv, houv nyunc, wuov, maaih buov siex, maaih gorngv, wuov, jouh eix luoqc, gorngv jouh eix luoqc, maaih guaax dang, gorngv maaih naaic mbuo nyei zong-zei jauv naaic loz-hnoi maaih mbuo nyei saeng-wangc douh. Yietc fingx mienh maaih yietc fingx nyei saeng-wangc douh naaic, Janx-Kaeqv mv maaih. Deix jauv naaic ninh mbuo mv maaih, ninh mbuo daaih hiuv duqv gorngv norm hnoi nongx naaic haaix dauh nongc duqv nyei hnangv naaic hnangv. Ninh mbuo mv maaih gorngv maaih deix jauv nor. Ih zanc mbuo mangc mangc nor mbuo mienh nyei gorn-baengx gauh muonc, gauh zien. Ninh mbuo gorngv naaic mbuo nyei nzaangc naaic Janx-Kaeqv nzaeng hnamv daaih daaih hnangv naaic nyei. Loz-hnoi mbuo yaac mv hiuv duqv gorn-baengx. Naaic mbuo mangc Janx-Kaeqv hiuv mbuo nyei jauv mv nzoih, ninh mbuo maaih mv nzoih. Mbuo haih maaih deix gorngv buoqv sou-zongc nyei jauv, sipv mienv buoqv jauv naaic ninh mbuo mv maaih. Hnangv nor, yie gorngv dienv norm dorngx bun mbuo mienh camv muangx. Aengx caux gorngv taux a'jang yie gorngv dien gorngv mbuo nyei, mbuo mv fingx mienh, faanh gorngv 12 fingx naaiv, mv gorngv ziangh Bienh Weic fingx. Loz-hnoi mienh fu'jueiv baac maaih deix gorngv, naaic loz-hnoi mbuo mienh naaic mbing benx daaih nor, caux mbing daaih duqv deix muoz-doic nor, Maaih deix gorngv mv zeiz lorqc, naaic loz-hnoi wuov, loz-hnoi yiem wuov Sien Tongv wuov daaux guaang mbuo mingh wuov ndaangc hingv doqc naaiv ziangh hoc wuov ndaangc gengh loz-hnoi zinh baan wuov, yiem haaix norm lungh ndiev mbuo mv hiuv oc. Nor ninh mbuo gorngv yiem naaic piuh, ndo wuov jiex mbiungc-suiv imx. Jiex mbiungc-suiv imx naaic, yiem nzengc mienh maanh daic mingh zengc fuqv-hei zeiv mueic naaic, maaih deix i muoz hnangv naaic, mingh youh gau, wuom yiem daic mienh maanh nzengc, mingh youh gau lungh ndiev, yietc dauh mienh mv buangh, buangh norm doqc. Doqc gorngv mbuox ninh mbuo maiv mienh maanh, ninh mbuo yaac mv sienx. Zorqv norm doqc nzopv muonc nzengc mingh guangc jienv wuov mingh gau, gorngv, gorngv 12 zamh lieqc biaav mbiaac juotc, gengh lorz mv duqv yietc dauh mienh nor, se daaih hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc, daix zuqc norm doqc nor, se aengx daaih nqaang daaih nzuonx taux gorn daaih, zorqv norm doqc daaih aengx borqv jienv gapv gapv daaih hnangv loz nor. Ninh mbuo ga'sie naaic 12 hlengx nor, mv hiuv liuz mv duqv saauv mangc gengh zien maaih mv bei mv hiuv. Liuz nzuonx daaih haih fungc zoux, lungh ndiev mienh maanh daic njang wuom yiem daic nzengc. Ninh mbuo i muoz daaih haih nor zoux oix zuqc nongc jaax. Loz-hnoi se mbuo hnamv daaih muoz-doic maiv dauh haih nongc jaax. Nor oix zuqc nongc jaax. Oix zuqc nongc jaax naaic, dorh gorngv cing-sen muoc zoux, zoux cing ginx oc, gorngv-suiv guenx zoux zengx mengh. Ninh mbuo dorh ndiangx dorh wuom zoux ninh mbuo mungh mienh cing-suiv, gapv ninh mbuo zoux nongc i gox daaih. Ninh mbuo mv zeiz bingx jienv nongc, ninh mbuo dorng lungh dorng ndau nongc, haih fungc zoux nongc daaih, nongc jienv duqv buo hnyangx cingx daaih maaih gu'nguaaz. Maaih gu'nguaaz daaih maaih duqv buo hnyangx aqv, cingx daaih yungz, yungz daaih yaac gorngv benx norm sopc. Cingx daaih ninh mbuo nzung gorngv wuov yungz cuotv sopc daaih, juov ziou nyutc nyouz jaax doh bun wuov, naaic juov ziou nyutc nyouz naaic mbuo mv hiuv duqv naaic haaix nyungc mienh. Dorh nzuqc daaih bun ninh mbuo zorqv norm sopc, zorqv paai daaih piqv muonc daaih, zorqv sopc orv, sopc orv haih fatv njiec ndiev lingh baengh. Sopc nyei faaux, fatv faaux jiex mbong hingv. Ih zanc naaiv hoz daaih ninh mbuo ga'sie gorngv naaic mbuo mienh, mbong zaangc Iu-Mienh, gorngv mbong zaangc mienh naaiv benx sopc nyim benx. Sopc orv naaic, wuov ndiev lingh baengh dongc zaangc mienh benx. Daaih ih zanc ninh mbuo se daaih gunv zuqc mbuo, ninh mbuo beu zuqc mbuo, mbuo yiem gu'nyuoz, ninh mbuo yiem gu'nyuoz, ninh mbuo beu mbuo mingh. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, yie buatc naaic Janx-Taiv ninh mbuo cuotv daaih gorngv naaic, mbuo mv fingx mienh naaic, loz-hnoi naaic jiez gorn benx mbuo mienh naaic, duqv 2000 lengh hnyangx nor, duqv 2000 lengh mbu'ziex mbuo yaac maiv hiuv, lorz mv buatc norm gorn. Ga'yie haaix zanc yie oix zoux mingh tov wuov jiex, wuov nyei Kaeqv Nquinc fin-saeng wuov deix naaiv, ninh mbuo ziangh mienh guai mienh daaih, ninh mbuo hiuv duqv cingx bei, mv gaengh duqv caux ninh mbuo nziaauc. Ninh ganh gorngv dienv naaiv, ninh wuov gorngv gorn yaac mv zeiz gorn, dueiv yaac mv zeiz dueiv, gorngv aqc domh mienh ninh mbuo gauh hiuv yie camv nyei, ninh mbuo gauh hiuv, gauh hiuv ninh mbuo mv gorngv hnangv. Yie daaih mienh gox mienh, lungh hnoi mv lamh mingh haaix nziaauc naaiv guaiv, naaiv nyei weiv maaiz duqv norm cie daaih bun jienv yie geh jienv. Maaih mienh daaih nziaauc yie, yie duqv nziaauc, mv duqv nziaauc, yie wuov dorngx naaiv yiem naaiv lorz mbuo naaiv Hueic Hongv Deic-Bung, Mungv Ngauv, Namh Baang deic naaiv. Gorngv taux deix gorngv Yietc Naam mienh muoz, gorngv Liaauh Guoqv mienh muoz, Zong Guoqv mienh muoz, gorngv Faac Guoqv, Meiv Guoqv, Taiv Guoqv oc, haaix bung yaac zeiz mbuo Iu-Mienh. Loz-hnoi se juangc norm gorn, 12 fingx Iu-Mienh. Loz-hnoi gorngv piuh jiex koiv daaih yiem naaic Jangx-Dong Saengv, Gueix Ziou Fouv, Lorh Ciang Nquenc, yiem naaic bun nqoi zorqv nyunc dauh ziex sung yiem naaic nzaanx daaih. Ih zanc naaiv daaih loz-hnoi daaih dongh norm gorn. Ih zanc naaiv bun nqoi daaih haaix fingx yaac daaih zeix mienh zeix muoz, dongh wuov fingx lomh nzoih Iu-Mienh. Iu naaic nduqc norm Iu hnangv, mbuo yaac pai mv zuqv mbu'ziex norm Iu. Nor yie haiz ninh mbuo ga'sie naaic, loz-hnoi naaic mbuo nyei Bienh Hungh nor fai haaix dauh hungh naaic, paaiv naaic, daaih duqv naaic fuqv hei zeiv mueic naaic yaac mv beih. Ninh mbuo gorngv naaic 12 fingx naaic, zuqc yungz duqv naaic juv muoz-dorn juv muoz-sieqv naaic, ninh mbuo mv paaiv mienh fingx, mv maaih mienh fingx. Naaiv hoz daaih maaih nzaeng jaax, maaih nyinh maaih nyouz da'hauv nyei jauv, mbuo zong-zei jauv. Naaiv ninh mbuo paaiv daaih gorngv, mv fingx, fingx Bienh, fingx Dangc, fingx Zeuz, fingx Bungx, fingx Yangh, paaiv duqv 12 fingx bun jienv. Haaix dauh zoux haaix fingx, haaix dauh zoux haaix fingx aqv. Ninh mbuo cingx daaih aengx paaiv gorngv, meih nyei saeng-wangc hnoi aqv, haaix norm hnoi nyei youc saeng zoi yienh, naaiv meih nyei youc baaic zoi yienh orqc, nyei youc feiv zoi yienh hnangv nor aqv. Ninh mbuo zorqv saeng-wangc hnoi daaih bun nqoi daaih bun jienv ninh mbuo. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo hoz daaih ninh mbuo cingx daaih zoux cing-jaa nyei mbenc hnaangx faaux siang-biauv zoux biauv orqc. Ninh cingx daaih, meih maaih meih nyei hnoi, yie maaih yie nyei hnoi, mv dongh hnoi. Mv zeiz hnangv naaic nor, juangc laangz mienh aqv, hnoi nongx yietc zungv juangc jienv hnoi nzaeng nongc aqv. Mienh yaac bun mv nqoi nongc. Wuov hnoi yaac bun mv nqoi nongc. Dauh hungh naaiv weic mbuo nyei zien, mbuo nyei hungh diex mv bei, paaiv norm gorn daaih nor weic zien haic. Cingx daaih hoz daaih naaiv meih yaac mv nzaeng nyei hnoi, yie yaac mv nzaeng meih nyei hnoi. Cingx daaih bun duqv nqoi hnoi nongc daaih zoux mienh zoux muoz yiem lungh ndiev oc. Se daaih gorngv mv zienc aqv, lungh ndiev seix zaangc mbuo mienh hnangv nor yaac maaih. Mienh gorngv zaangc horngh, zong horngh, haac horngh, ninh sienv mv zeiz mbuo naaic lorqc, maaih camv horngh nyei lorqc. Da'yietv nzangh, da'nyeic nzangh, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc, da'cietv, da'betv nzangh daaih hnangv nor mingh. Mv zeiz gorngv maaih buo horngh mv zeiz. Zaangc horngh ninh mbuo yaac gorngv ziangh duqv nongx, ziangh duqv guai, butv zoih butv zieqv. Njiec daaih se daaih gorngv aengx maaih horngh gorngv yaac mv domh ndongc haaix butv zoih, mv baac kuh yiem kuh nyanc. Njiec daaih se daaih zuqc aengx maaih horngh gorngv zoux duqv nyanc zoux duqv hopv, mv zuqc qiemx zaeqv. Njiec daaih aengx maaih yiemc gorngv zoux duqv nyanc zoux duqv hopv, mv baac zuqc maaih deix zaeqv. Aengx njiec daaih aengx maaih yiemc gorngv liemh zaeqv maiv mienh bun qiemx yaac maaih, mv duqv nyanc yaac maaih, yietc donx huaax yietc donx nyanc yaac maaih, maaih camv horngh nyei. Mbuo mienh naaiv hnangv nor, se daaih mbuo mienh gox mienh gorngv deix mungh lungh waac oc. Maaih nyanc maaih hopv njien-youh mienh se daaih hnamv go deix, hnamv ndaauv deix, buatc ninh mbuo gengh kouv jiex ndaangc deix se oix zuqc nzie weih deix baav ninh mbuo. Mbuo yaac se maaih norm gong-daqv, dongh ndau ga'naanh cung wuov deix baac se daaih zuqc aengx hnamv ndaauv deix, zoux mbuo qaqv zanc deix. Buatc mienh qiemx zoux haaix nyungc mv hingh mbuo mv duqv ba'laqc funx mbuo qaqv ba'laqc jaaix cung nor. Hnangv nor meih nzie yie, nzie meih, meih tengx yie, yie tengx meih. Hnangv ninh mbuo gorngv wuov nzangv naaic, mv maaih wuom ninh yaac mv haih mingh. Kungx wuom hnangv, mv maaih nzangv ninh mv lamh zoux haaix nyungc. Hnangv nor, se daaih mienh muoz-doic deix laanh bangc laanh, laanh goux laanh, gongx hiaang yietc kuaaiv tuv, gongx zeix yietc jaa yinh. Gorngv juangc norm ndau-beih yiem haaix se zoux mienh zoux muoz, zoux hnyouv ndaauv, meih nzie yie nzie meih. Gorngv lungh ndiev naaiv mbuo gorngv mv sienx mbuo mienh naaiv hnyouv mv nangc fih hnangv. Naaiv nongx nyei jauv, waac, zien waac naaiv gauh zoqc wuov a'nziaauc waac. Zien waac naaiv mbuo gorngv dangh nzengc nyei, a'nziaauc waac nor gauh gorngv duqv lauh, gauh gorngv duqv ndaauv. Mv baac mbuo gorngv a'nziaauc se maaih a'nziaauc nyei, mv dungx gong-baeqc. Mbuo mienh mv dungx gong-baeqc. Gorngv waac gong-baeqc yietc nzunc liuz, yietc seix mienh ninh mbuo mv sienx mbuo mingh hnangv nor. Mbuo mv dungx gong-baeqc, mv dungx gorngv ki hlo ki faix. Buatc mienh jomc mbuo yaac mangc mv faaux mueic, buatc mienh gorngv waaic fangx, buatc mienh hnangv nor aqc mangc mbuo yaac mv duqv mangc mv faaux mueic. Ninh mbuo mv baac mv zeiz ninh mbuo oix daaih, ninh mbuo gorngv cuotv seix daaih ninh nyei maengc buangh hnangv naaic, ba'duqv ninh loz-hnoi wuov seix ninh hnangv nor benx daaih, mv seix cingx hnangv nor yaac mv bei. Gengh maaih nyei, dih hnoi aengx cuotv daaih dih seix yaac maaih nyei fai maiv maaih naaic, yie mv baac mv hiuv oc, maiv dauh mingh buatc. Naaiv se daaih hnangv nor se daaih haaix nyungc waac mbuo lapv duqv, mbuo oix nyei waac mbuo se gorngv bun mienh. Mv oix nyei waac mbuo mv duqv gorngv bun mienh. Mienh gorngv bun mbuo, mbuo gorngv bun mienh, daaih duqv norm mba'nziu, jomc maaih daaih duqv norm mba'nziu fih hnangv nyei. Mbuo mienh naaiv, gorngv wuov, ziangh jienv ziangh hoc maaih ziex horngh mienh. Gorngv taux gorngv maiv qiex nyei ziangh hoc nor, benx morngh mienh nyei ziangh hoc nor, haaix fingx, haaix yiemc mienh yaac dongh wuov norm, dongh wuov nzangh hnangv, nduqc nzangh hnangv. Taux ziangh hoc ninh huv deix huv, taux ninh zueiz deix zueiz. Ninh mv maaih gorngv aengx maaih zaangc horngh sei, zong horngh sei, haac horngh sei, ninh mv maaih. Dongh wuov maaih se dongh wuov mienh njien-youh, mienh zoux duqv sin-sei jaaix nor. Beiv an jienv ndau zorqv mienh jomc mienh caux butv-zoih mienh se an jienv ndau ninh daaih fih hnangv, fih hnangv waaic, fih hnangv zueiz, fih hnangv maiv doic hnangv nor. Gorngv deix mungh lungh waac, gorngv jienv bun mienh fu'jueiv haiz jietv nziaauc. Lorz mv duqv nyungc gorngv aqv, zanc naaiv gorngv gauh gorngv nzengc aqv. Yie nor gorngv se mienh muoz doic, haaix joux benx nongc se daaih nongc, haaix joux mv benx nongc nor zorqv waan guangc mingh. Haaix dauh oix muangx yaac muangx, mv oix muangx yaac zorqv lopv guangc mingh. Benx nongc se daaih nongc, mv benx nongc mbuo zorqv guangc mingh. Se daaih mbuo mienh gorngv yinh youv sic corc maiv youv louz tih. Ndongc haaix guai yaac maaih mienh haih gorngv dorngc, haih zoux dorngc sic nyei. Mienh gorngv hnangv ndau Janx-Kaeqv gorngv zoux hnyouv ndaauv juangc laangz wuov, ninh mbuo gorngv, หนี้เฮ้า ง้อเฮ้า aqv, ih gorx gi daanx kih bux liauv aqv. หนี้ปู่เฮ้า ง้อปู่เฮ้า aqv, ih gorx lauv siangx kih bux bauv oc. Mbuo mienh gox mienh naaiv hiuv nyei deix waac, wuov fu'jueiv วัยรุ่น mv hiuv. Yie gorngv beiv ninh mbuo, meih yaac nongx, meih hnamv yie, yie hnamv meih.